Abantwana sebemkile bemkhalela kakhulu babulela basiphethe kakuhle kakhulu. Ndiqale kutata uVinindwa. Tata kukho wenu apha ude ngamanye amaxesha ufike ndingakhange mna ndithi fika, ndifike ndibone uba ubufikile. So uwamkelekile apha, siyabulela kakhulu. Belimnandi ilizwi lakho lasenza noba besisibutyafa lasenza somelela. Ndiza kwehla nazo ke. Umntu enza umtsiba nguZolenkosi. Ndizambulela yedwa yena xa sobabini. Tata Mawabo, uthetha ngasungayiki. Ndike ndaya ngenye imini kwenye indawo uthetha ngomtshato, ndangase ndiphinde nditshate. Ndaba ngakhangela isoka ndalibona tu kuba ndandifuna ukwenza uku-exercise zonke ezaa nto uzithetha zenzeke kwenze uba ndizohlala kulo mtshato, kodwa ke ndisahleli nakulo ndawo. Ndehle ndithe ndizawuhlala nazo, ndiye phaya umama we-Iya. Intombi enkulu, sihambe sobabini sixabane, ndiphinde ndimbone ndikhwetha nam ndimkhwethe, esike saxabana. Oko ke sahamba sobabini sihamba nethwashithwashu, kwakusithiwa yithwashithwashu i-Iya. Sisayihamba ke nangoku, sisaqinile futhi kuyo and isinika amava angaphezu kwamava. Ndiyindoma mna ngoku. Awukho mos wena mkwati, awuvanga xa ndisithi ndiyindoma mna ngoku. Kangohlobo endiziva ndiqine ngalo. Ndinihluphile mama uLdidi. Ngefowuni ndifowune noba kusebusuku noba kukusasa, ixingile into ndithi bhalani yonke le nto ndiyenze rongo, okanye le kufanele andiyenzi ndiyenzile, okanye yonke into endilulekayo yibhaleni phantsi. Oko nindinike isapoti. Ndiyabulela kakhulu ngobukho benu. Liyabulela eli khaya lamaqwathi, lithi maze nethole. Ngenye imini ndawufika phaya ndihamba ndodwa, ndizamshiya uZolenkosi. Ezinye into ndikufune ndimgqibele. Ukhona umama apha, andimboni ngoku, obundweba ayekandweba kakhulu, ebemele umeya. Uthethe kamandi kakhulu, naye ke ndiphila uhamba naye ndiyamazi imbokodo, akathethi nje angenzi. Andimboni ngoku, ndabona selebalekile. Uyabulelwa leli khaya lamaqwathi naye. Ndehlele ngezantsi ndiye koomama ebendihleli nabo ubusuku bonke, oomama uMditshane, efundisa ke ngezinto ngale nto sikuyo. Bendiqale ndathi kuqala ndinayo i-interest, kunjanje ndingenayo. Ndivulelwe kuba nayo, kuba ndibe khona, kuthiwe mandibe khona. Ndaqoma le nto mos ndingayijoyina. Okwesibini, tata kuthiwe akukho ntombi inohlola. Ndaqoma ibhekisa kumntu ngokuba ndivulelekile kule nto. Ndizawutreyina nam ndibe ngunomehlo walapha, kuba asibuyi ngamva. Uvaliwe asibuyi ngamva. Bazaba ngaphezulu koba bekhona enyandeni apho simenywe khona ngoku. Siya sonke, siya ngeegumbi ezi-5. Bonke abamama bam ndiyabathanda torho. Abanye ndithe ndibavusa kusasa, andimane ukulibele nobakalela bhedini yakhe, wasike watsala ingubo wazigquma mo. Ndithi hayi vuka, ukusasa ngoku fanele uba uyahlamba nangamanzi. Waphinde wasityhila kancinci wathi hayi andizuhlamba kodwa uzawubaleka ndigoduke kwaze kwatsha kwacima kwathini. Ndihleli nabo kamnandi.
zange ndibabona abantu abanje, abantu abathi ngexesha ukwi-problem ungazazi uba mawuthini, base bakunike amandla angaphezulu kwamanye amandla, bakukhuthaze. And uthi usawujonga ubona uba i-age yabo iyatsho into yoba ngabakukhuthaze. Enkosi kakhulu boomama bam, yonke itimu. Zange babona abantu abanamandla kangaka, bahambe bowutsho esiphambukeni, babuye besatsho, besabetha into enye futhi bengadinwanga. Ndizoza kwisithethi sethu sembeko. Yo mama nci, sisi, enkosi ntombi, enkosi kakhulu. Uba ngabe ubungekho, mhlawumbi ngekungekho nje, ngekuthiwa nitshela fokofokwana belisenzeka phaya. Ubukho benu nonke, imandate kaPremier ekhethe wena akakhethanga ngomnwe wakhe kodwa ukhethe ngomnwe kaThixo. Liyabulela elikhaya, bayabulela aba bantu bonke, bayabulela aba bantwana. Inkulu into baxelele yona, andiqondi uba bangayilahla. The way aba-excited ngayo bethunana, bendiqala mna kuba phaa, yho hayi, cha abavumanga oomama. Besicelile nomnye umama ndizumbiza, sathi sicela uhlolwa. Basimonela uba sihlolwa. Enkosi kakhulu mamanci, kakhulu utsho kuPremier basibulele sileli khaya. Bethunana, umntu okwasebenza nomntu okuthiwa Phumeza Zeze azaphakamisa isandla. Mhlawumbi mna ndizamchaza ngolunye uhlobo. Yi-bulldozer ekwenza ungalali. Kusasa uyakufowunela uxela ngeproblem ekhoyo, usanda kumphendula usithi ndiyanxiba ndilungiselela uphangela, uyaphinda uyafowuna. Ndithi bethanda uPhumeza utheni uphambene, akandiqondi uba ndiyaphangela. Uyakupressurize ngefowuni. Futhi ke xa esenza ukupressurize akasebenzisi kwaWhatsApp, upressurize ngefowuni. Siyililile into noPhumeza. I'm sure siyithathile into ephaa ku-3 weeks sisenza into enye. Mna ke ndiphangela ngabantwana. Imeba baye bandiqaphela uba ikhona into erongo eyenzekayo kulo mama okanye kweli xhegwazana, because besendilixhegwazana. Ngoba bendibhala ndicime, ndiphinde ndibhale ndicime, ngoba ndipressurizwa nguPhumeza. And uPhumeza bengakhange ayenze laa nto ngelingekho nje emthethweni. Uyakwazi ukuorganiza. Ume phaa ke uPhumeza ngokona netshomi yakhe, enkosi Zeze, enkosi Mamkwathi, kakhulu kakhulu kakhulu. Bonke oomama bakomkhulu, bonke nje babelapha njena, bazitshomi zabo. Elagama ukulibiza kaMasindi mna ndilazi yalo tyanto wakho. Ke oko ndambiza Sindiswa, sidibana phaya kunzima. Andizuzithetha ezinye izinto Masindi ezazisenzeka, kodwa oko ndandimazi. Ndibuyele phaa kuCouncillor uhambile. Ungumntwana ovayo. Ndiyaqala ukumbona uCouncillor okwaziyo ukuhlala komkhulu aspende more than 5 hours engayisebenzi into besakuyayisebenza. Kuba efuna le development. Yabe le development kungekho lula uba yenzeke. Kukho into nje ezibona azikho lula, kodwa yenzekile yile inje namhlanje, inhle inje. Ndizobulela okokugqibela uNkosi uZolenkosi. Hey, hayi ibhombu, andizuyithetha ke le bhombu yakhe andibethe ngayo ngobusuku
boba kuza kufakwa izolo. Enkulu ibhombi yathi dum. Yathi Phumeza ibona ke Phumeza le mayiphele lapha kuthi babili qha. Wathi mama kanjani ngathi hey ndithi masingaxelini kwamntu. Ungangixeleli ngikhansila lento yenzekileyo. Sawubaxelela ngenye imini xa sesihleka. Yaphelela kuthi. Khange nilale. Bengazazi bandiyakwazi ukuthandaza. Ubusuku bonke the whole night usenza intwenye uthandaze into yoba mayilunge le nto because ayoyam. Mos mna ndinixelele into yoba bangalele ukundihlola. Ndifuna uhlolo. So bendingasangena indawo. And unfortunately andinaye nomntana ozawuhlolwa endithi ayindimphethe ngumzukulwana wam qha endingamboniyo nangoko lahlekileyo apha ebenebhongo lakhe uhloliwe ke naye ulitshitshe umandi. Ndizama ukuthi le bhombu yathi sawutsho wathi mama sithini ndanepicture yale nto athi masiyenze uba yake yenziwa kwabani. Kodwa andifuna uphosisa umqwathi ngithe umbiza kusasa ngamhlalisa phansi kunjenje ndangathethi nobalala naye ngamxelela into yoba ungumntanam ndiyamthanda ndiyamzala wehla. Wathi hayi ndibethwa zizinto ngezinto yiyo le nto bendinithumelela ibhombu akayithumela ngokum kunjenje ndishiye ndikhona. Kodwa ndibulela into yokuba lo bhombu khange qhushumbele mntu sonke siphilile sibahle sinje kwaye netheko lihle linje. Akho nobemnye umntana oke wagula apha sabiza iambulance wabalekiselwa esibhedlela. Libe lihle kakhulu. Enkosi kakhulu bantu. Kodwa ndinawulibala bethunana ukubulela oomama namhlanje bafike ngofo. Bafika ndihleli because befika ngofo ivele ezantsi ebantwaneni. Bafika ngofo babasa izitofu bapheka ababuza into yokokuba utheni le nto sawuvuka ekuseni ezindlini zethu. Siyababulela kakhulu abantu abenze uba wonke umntu ophuma apha aphume etyile. Abo ke bathe banelishwa bethuna loba baphume bengatyanga siyaxolisa kakhulu. Ngamazwi amafutshane eli khaya lithi Mazenethole. Enkosi kakhulu. Ifike emaphethelweni kungabulelwa umama wakomkhulu. Asinanto sinayithetha thina esinoyongeza kodwa siyarhalela mani ubulela ndithi mntana we-Albani nomalume wakhe siyababulela mani ngozohombisa le program besuka kude kangaka babuye bafike apha bazohombisa le program. Andibaboni bababheke ngaphi ngoku osomashishini bonke zonke utata umntwana the next door othi asawujonga abantu wathi makurhawula inkomo nobayeka abantu uzayibhatala sayirhawula sayixhela nyani. U-SNR owenze yonke into ezingandibana icalula into ka-SNR into ezenziwa ngu-SNR andikwazi nozicacisa. SNR usigadile wenza kube tamtam kule wadi. Bonke nje abantu iinkosi ezithe zaxhaka umhlekazi uzwe lenkosi sizibulela kakhulu ngoba eyedwa ibizwa ungathi nyani njengoba sitsho mama le nto ayinasidima. Sibulela nonke nje njengoba sitsho mama sizawubiza utata uVinindwa asivalele ngomthandazo. Mahlabela mama iculo elizukileyo.